Horas, jumpa muse dohot au Jani Joshua Simanjuntak, na berasal sian Kecamatan Sipahutar. Oke, jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe. Mauliate. Oke ma da. Jadi amang inang, au naeng marcerita ma jo au tu hamu ate. Jadi, adong ma di sada huta pengantin baru. I do. Jadi halak on baru menikah dope kan? Holan menikah halak on, ro ma amanta on da ba. Naeng ibaen ma kejutan tu istrina on, kan? Ro ma amanta on. Eh, Dek, naeng adong baenonku tu ho kejutan. Alai sebelum tu kejutan i hita, ingkon tutuponmu do simalolongmu, inna kan? Jadi, ro halletna on, olo bang, inna. Dioloi ma tong hata ni halletna on kan? Itutup ma simalolongna, itutup. Holan itutup simalolongna, isungkun boruboru on ma. Naeng tu dia do hita bang, inna ma tong kan? Ro ma bang on. Eh, tenang ma ho Dek, naeng tu tempat na sepi-sepi do hita. Antusi ma, surprise, inna tong kan? Jadi, olo ma boruboru on. Beta ma inna, laho ma tong halak i markareta kan? Sungka hian do ba jas on. Laho ma tong halak i markareta kan? Na markareta on halak i, pitpit do tong simalolong ni boruboru on. Jadi holan sahat, nga sahat be hita Dek inna, turun ma tong boruboru on kan? Jadi surprise on, sibaenon ni bang on, naeng patuduhon jabu na baru do tong. Naeng mangalean jabu na baru boruboru on, bang on tu boruboru on kan? I do, nga sahat be hita Dek inna. Jadi di jabu on, nga adong hinan keluarga. Nga gok be tong keluarga tong kan? Nga gok be jabu on. Alai sip ma keluarga on. Asa unang diboto boruboru on tong kan? I do, nga sip be tong keluarga on. Jadi, holan sahat i jabu i, sepi do tong jabu on, sepi, hape jolma tong nga rame di bagas. I do tong kan? Ro ma da ba boruboru on kan? Bang, buat jo tes makan, inna tong kan? Hape santabi, naeng muntut do boruboru on. I do tong kan? Hape ndang diboto boruboru on na rame jolma i jabu on. Ai bang ma tutup do simalolongna kan? I do. Jadi, burju roha ni bang on, laho bang on tu dapur mambuat tes makan kan? Holan ibuat bang on tes makan on, intor muntut do ba boruboru i. I do. Hape dung i disingkat simatua di tonga-tonga i kan? Muntut ma boruboru da ba. Di holan muntut, muntut pertama, margoit-goit ma tong angka simatua on kan? Pircu, pircu, inna. Sambil ma itutup angka igungna tong kan? I do. Jadi, ro ma tong amanta on kan? Bilak buti, non Dek inna, diinum ma tong. Holan sae diinum, hansit muse butuha ni boruboru on. Naeng muntut, ai segan dope boruboru on muntut i jolo ni halletna i ala pengantin baru dope tong kan? I do. Jadi, naeng muntut kedua nama tong kan? Simpan ma galas on bang, inna. Isimpan ma tong galas on, laho ma bang on tu dapur. Muntut ma tong anak boru on. Muntut. Hape ndang diboto tong na sian angka simatuana kan? Jadi muntut ma imana kan? I do. Holan sae i, ro ma tong muse halletna on. Holan ro halletna on, iboto hamu do. Naeng muntut ma muse boruboru on. Muntut ketolu. Ro ma muse boruboru on da ba. Bang, hurang do tes makan i. Buat ma muse inna tong kan? Laho ma bang on. Muntut muse boruboru da ba. Muntut ma muse kan. Anggo angka simatuana on, angka na i jabu on, ndang tolap na be tong manahan, nga boi be halak i sambil marungut-ungut. Masigoitan ma tong sude, masigoitan. Jadi, nga ro be tong bang on, nga sae be boruboru on, nga tabo be tong butuhana kan? Ro ma bang on, ibuka ma tong. Nga be da Dek, nga be da Dek, inna ma tong kan? Ibuka ma simalolong on kan? Surprise, inna tong kan? Iboto hamu do, amang inang. Anggo bohi ni boruboru on, parmaenna on, nga marrarahion. Ai nga bereng sude isi angka simatuana, angka bapa udana kan, hulahulana ma isi sude kan. Nga bereng ma tong. Jadi, ala ni ilana, mangkatai ma boruboru on, inna ma buti. Eh, nga leleng hamu ison amang. Inna ma kan. Nga leleng hamu ison amang, inna. Iboto hamu do. Wah, intor dialusi angka jolma na disi. Ai do, nga leleng hami ison. Mulai sian untukmu na parjolo ma, inna. Mulai untukmu sian na parjolo ma, sahat tu na patoluhon, inna. Maila ia halak i. Ah, i do. I ma cerita i. Cerita, cerita. Uinum ma jo amang inang. Oke, special thanks ma tu saluhutna damang dohot dainang. Tarlumobi ate, nga termonet be channel YouTube-ta, channel YouTube Jani Stand Up, nunga dimonetisasi be amang inang. Tu angka dongan-dongan pe, special thanks ma, mauliate ma tu saluhutna. Jadi dison au naeng mandok terima kasihku ma ate, alana ndang lupa au mandok mauliate tu saluhutna angka dongan-dongan naung manonton, manga-like, man-share, dohot man-subscribe ate, mauliate ma tu saluhutna. Jadi dison au naeng mandok mauliate ma tu saluhutna, tarlumobi ma tu angka tim, tu naung sering men-share. Jadi manang goar ni si pe annon na hugora, manang na so sude pe hugorahon annon na, lang targorahon au sude buang i. Manang na goar ni si pe annon na targora dison, nunga sude ma hita ate amang inang. Jadi tu angka dongan-dongan pe unang pola adong annon angka na gabe so lomo rohana ate. Ala ndang sude hugorahon ison ate, memang nga hucoba nangkin, memang asli ndang targorahon sude ate. Jadi angka na dison ma annon hugorahon ate, nunga sude ma hita ate. Jadi langsung saja ya. Special, apa ate? Special thanks kepada Josiansen Simanjuntak dan juga Wardiman Simanjuntak. Ya, di sini mereka berperan sebagai kameramen dan juga editor di channel YouTube Jani Joshua Simanjuntak atau Jani Stand Up ya. Terima kasih buat amparanku. Adong muse dison Samuel Simanjuntak ya. Mauliate tu amparanku na sering tong berperan donganku mambaen konten lawak-lawak. Mauliate amparanku Samuel Simanjuntak, luar biasa ya. Adong muse dison Tribandi Simanjuntak, calon amang pendeta, horas. Adong dison Erwin Simanjuntak, John Rico Simanjuntak, thank you. Adong muse dison Amsal Simanjuntak dohot Adiman Simanjuntak, mauliate amparanku. Orang ini juga sempat berperan di channel YouTube Jani Stand Up. Ada juga di sini Alexander Simanjuntak ya. Thank you anggi. Adong muse dison Tony Simanjuntak. Mauliate abangku, horas. Tu abangku Tony Simanjuntak, parbola, si kiri sude patna. Mauliate abangku. Adong muse dison Joiman Simanjuntak, pemeran dari Holland Alani Togel. Thank you ya. Adong muse dison Roland Tobing. Mauliate abangku. Pemilik channel YouTube Roland Tobing yang ikut juga berperan di channel YouTube Jani Stand Up. Ada di sini juga Joe Nainggolan dan juga Robert Pandiangan yang berperan sebagai si Doli Partagi. Mauliate tu abangku. Adong muse dison Na Bandals Trio. Mauliate buat Na Bandals Trio ya. Adong do Na Bandals Trio sian Ciparendean ate, yaitu Daus Simanjuntak. Mauliate abangku. Adong muse dison Jambang K. Thank you buat abang Indro Simanjuntak. Ada juga di sini Senandung Sister. Thank you buat Kak Maria, Senandung Sister. Ada di sini Agnes Tobing. Mauliate Kak, yang sempat juga berperan, yang pernah kita record videonya bernyanyi di sini. Mauliate da Kak. Adong muse dison Leli Erika Panjaitan. Thank you pariban. Adong muse dison abangku Hermanson. Mauliate abangku, Datu Bolon Medan. Ada juga di sini Perguruan Kungfu Naga Sakti Kecamatan Sipahutar. Ada juga di sini asisten Joey Simanjuntak, Desmond Sinaga, Ardi Tua, dan juga Bang Domu ya. Mauliate buat Perguruan Kungfu Naga Sakti yang ada di Kecamatan Sipahutar. Ada juga di sini artis Taput ya. Thank you buat Wandari Sihombing. Thank you, Dek. Ada juga di sini si Bolang dari Tapanuli Utara yang lagi viral-viral itu ya. Selamat dan juga terima kasih buat si Bolang dari Tapanuli Utara. Minum jo da. Minum jo Sprite. Thank you buat si Bolang dari Tapanuli Utara, ada juga Ya Bestian ya, yang lagi viral-viral itu ya. Bolang si Bolang, si bocah petualang. Ya, terima kasih ya. Ada juga di sini Egan Nababan. Horas, mauliate tu abangku Egan Nababan. Thank you abangku yang selalu mendukung channel ini dan juga memberikan masukan-masukan. Ada juga di sini Asima Gurning. Terima kasih buat Kakak Asima Gurning, vokalis Senandung Sister, dan juga Raja Jok Medan. Terima kasih buat Kak Asima Gurning, sekaligus pemeran dari pasangan terwik Kota Medan. Terima kasih, Kak. Ada juga di sini Mesra Panjaitan ya. Memiliki channel YouTube Mesra Panjaitan. Terima kasih, Kak. Luar biasa ya. Ada juga di sini Senada Sister, Kak Christine. Ada juga di sini NPS Official. Terima kasih buat abang saya, Hermanto Simanjuntak. Terima kasih ya, Bang, ya. Ada juga di sini pemilik channel YouTube, teman-teman YouTuber ya. Terima kasih yang pertama sekali itu buat guru saya, Parbellak Channel. Terima kasih, abangku, yang selalu mendukung channel YouTube ini. Channel YouTube kita, puji Tuhan, Bang, sudah termonet. Mauliate, abangku. Ada juga di sini Andi NP Channel. Horas laengku, mauliate, sian Sipahutar. Ada juga di sini Pansering. Terima kasih buat abangku, YouTuber dari Kecamatan Sipahutar. Ada juga di sini Hutasoit Toba ya, YouTuber dari Kecamatan Siborongborong. Ada juga di sini YouTuber dari Sipahutar, Sopian Tampubolon. Horas laengku. Intro dulu. Ada juga di sini Sipahutar Official, Berton Tampubolon ya. Ada juga di sini Sandra Kiara Simanjuntak. Mauliate itongku. penyanyi ya, sekaligus pemilik Kin Futsal Trio, Kin Futsal Sipahutar ya. Terima kasih itongku Sandra Kiara Simanjuntak. Ada juga di sini abang saya RR Official, mauliate abangku. Adong muse dison Batak Gokil ate. Terima kasih buat Batak Gokil. Ada juga di sini Danis Gurun YouTuber. Ada juga di sini Hisar, thank you laengku, mauliate. Adong muse dison angka sahabat-sahabatku ate, Jonathan Tampubolon, ada juga di sini Erwan Silitonga, Niko Simanjuntak, Ripaldo Tampubolon, ada juga di sini teman saya yang bernama teman saya ya. Ada juga di sini buat admin ya, admin dari Ho Jona Sipahutar. Thank you abangku Jona Sipahutar. Ada juga di sini Horas Tapanuli Utara. Thank you buat abang saya, abang da. Ada juga di sini abang saya Tony Jenggot. Dan buat teman-teman yang ada di Kecamatan Sipahutar maupun di seluruh Indonesia yang selalu mendukung channel YouTube saya. Buat teman-teman saya dan juga kakak-kakak, abang-abang yang sering men-share channel YouTube kita. Terima kasih buat Kak Mary Simanjuntak, baru Abang Hendra Simanjuntak. Terus buat Kak Priscilla Simanjuntak, Kak Tini Simatupang. Terima kasih buat juga Yulisa Hutahaean. Terima kasih juga buat Agnes Simanjuntak. Terima kasih buat kakak-kakak abang saya. Dan ada juga di sini Liem Siburian, terus Rapi Silitonga, vokalis dari NPS Voice, Katrin NPS Voice. Terima kasih buat semua. Ada juga di sini Juletto Tampubolon. Terima kasih buat Juletto Tampubolon, Profesor Lempar na so apatti. Mauliate. Thank you buat semua teman-teman yang sudah mensupport dan mendukung channel YouTube Janis Stand Up. Mauliate ma tu saluhutna, tu angka dongan-dongan, damang dohot dainang. Mauliate ma tu saluhutna dukunganmuna. Waduh. Ima ala ni godangna kan, seandainya hugora hinan nangkin sude, barang ni binoto be ganjang ni ate. Ba olo, ingkon habis na so 7 bal. Ndang lupa muse tu angka dongan-donganku, vokalis Taput Band yang ada di Tarutung, terima kasih buat Kak Otta Simorangkir. Dan juga buat Tesalonika Manalu yang sempat juga pernah memberikan sebuah video masukan. Terima kasih buat Tesalonika Manalu. Dan juga buat teman-teman saya semua ya. Alai ima amang inang ate. Tu angka dongan-dongan ate. On, ndang gabe akhir on di hami ate di channel YouTube Janis Stand Up. Ini adalah awal untuk menuju channel yang lebih berkualitas, channel yang lebih berkembang. Alani i amang inang, unang lupa ate, rade ma rohamuna, unang bosan hamuna manonton. Like, comment, share, dan subscribe sebanyak-banyaknya channel YouTube Janis Stand Up. Unang lupa hamu damang inang, unang bosan-bosan laho manonton channel YouTube Janis Stand Up. Mauliate ma saluhutna tu angka dongan-dongan. Godang ma komen storyku di WA angka na so hugorai dope. Ba, boha baenon, marboha baenon ma. Ai boha ma, seandainya gok dope on galan so hugorai do sude, alai alana na son na mate son. Ba, boha ma baenon, marboha baenon ma, mangantusi ma hamu tu angka dongan-dongan ate. Alana memang kebetulan nantoari hudokkon do. Nama siapa yang mau kupanggil ningku, alai ala hucoba nangkin sude nga hutulis hinan dison sude. Alai ala hucoba ndang targorai au sude. Ba, marboha baenon ma, minta maaf ma au tu saluhutna angka dongan-dongan. Sada silompa kalong, dua silompa ubi, ba na sada pe silompa hata ba sude ma dapotan uli, ndang adong hubungan ni. Alai hudok ma i, ba nang sude ma hugora ate. Intina, tetap ma dukung channel YouTube Janis Stand Up. Horas, mauliate. Asa songon na nidok ni umpama ni natua-tua ma dohononku. Asa eme sitambatua ma parlinggoman di dengke na mokmok, Debata do silehon tua, horas ma hita saluhutna diparorot. Ba eme sitambatua, nga hudok nangkin i. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean, nang i do hudok. Ba leleng ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Horas, mauliate. Unang lupa da, like, comment, share, subscribe sebanyak-banyaknya. Mauliate. Oke ma da. Thank you. Horas, mauliate.